no wana jana te prasa amchai rogo tabuk bo lama kaham krini bage langma arina faising jeng agini sime khanai phayo lama no lama hezamara adi block ni bisingo klaina damra kari dok bisini desha kolok parawo khoroksa sirai sak hamni angai sak hamnogot langna hnoi ambulance phaimani phia ba lama hamani bage o ambulance lama o kochai tongna nangkha yang sak hamni no ketlangi semania angai tongkha bureau report Nokbat TV. Sini yang ambulance hai bani to diche ai choli leng to lamar rakhi de kino jaga ro bahai obostha duma kare area ni bisingo gob jang mo lama na sile ani ai ko ambulance hai bani choli meng to ha ko jaga ro na bahai obostha pelaja ini aning ko kre ఏదన్నా मेरे थाने में तो मेरे थाने में kamu nang khai to tong thok ja तो तुम तो नंग मलांग दे lama sengka cari nanya tapi mesti ronda susu sini hah yang mau di